Halo guys, next aku mau buka lagi karoman yang Crazy Bird dinastinya. Kira-kira aku dapat raja keberapa ya guys sekarang? Setelah kemarin aku dapat raja yang pertama guys. Oke guys, udah aku buka. Kira-kira aku dapat apa ya? 1, 2, 3. Oh guys, aku dapat fork. Udah punya belum ya? Coba-coba, aku pernah lihat deh kayaknya. Yang ini mirip, oh tapi bukan guys, ini beda. Oke, langsung aja kita rakit guys si forksnya. Coba guys, kalian bisa liatin gak sih si forks ini raja keberapa? Kertasnya kemarin aku lupa simpen guys. Kemarin aku dapat raja yang pertama dan hologram guys, yang si Red Witch itu. Coba kalian liatin si forks ini raja keberapa? Tulis di kolom komentar.